Егеттер кыздар барыгызга сәлам. Етіп келген яңа ел менен һеҙҙе бұл видеоны нисектер баштар керек. Мин бындай ҙур видео яҙҙырғаным юҡ, но баштарға тура килә. Мин быйыл шул видеоны яҙҙырып ҡуям тип үҙ-үҙемә һүҙ бирҙем. Видео нимә тураһында? Минең ижадта булған, минең ижадтың йыл йомғағы тураһында. Минең үҙемдең шәхси тормошомдың йыл йомғағы тураһында был видео буласаҡ. 2022 йылдың аҙағында, 2023 йылдың башында минең бер трек сыҡты ла, шунан тере тип атала. В натуре тере. Уныһы мөһим түгел. Мин альбом сығарҙым. Мин безука ҡуймайым, миңә кешелер әтеш. Альбом сығарҙым. Альбомдың исеме 23 тип атала. Самый, русса әйтәм, самый депрессивный альбом. Нимә өсөн депрессивный? Потому что мин үҙем шул состояниела булдым. Мин үҙем депрессияла булдым. Шуға шундай альбом килеп сыҡты. Ул альбомда мөхәббәт тураһында теге уйлап сығарылған тректар юҡ. Ул альбомда минең тормош нисек булды шул осорҙа, шул тормош битҡа яҙылған альбом. Ул альбомда 9 трек, исеме атала 23 тип. Кемдәр тыңламаған, тыңлаһағыҙ да була. Унда минең бөтөнләй ҙә икенсе тауыш, икенсе музыка, бөтөнләй ҙә икенсе музыка. Унда просто трушность бар. Унда альбом трушный альбом. Шунан депрессияла булдым. Потом Казахстанға сығып киттем. Унан ҡайттым. Телефонһыҙ йөрөнөм, оҙаҡ телефонһыҙ йөрөнөм. Әле шул теге депрессияла барам. Телефонһыҙ йөрөнөм, телефоным булманы. Потом мин эшкә киттем, вахтаға, Благовещенскийда эшләнем. Анда эшләнем пилорамала. Потом унда бер ай үткәйне, безде кемдер эшләгән, без уларҙы, безде алданалар инде, аҡсаға алданалар. Потом мин ҡайтып киттем, аҡсаһыҙ тузашыда. Ҡайтып киттем тип, Уфаға килдем. Әпәт барыға бер ҡайҙа юҡ. Шунан һуң бер егеттән, урамдағы бер егеттән телефон һорап тороп, тиҙ генә миңә эш табырға тура килде. Теге обязательно с проживанием инде. Шул эш таптым с проживанием, ул Булгаковала булды. Унда ял юҡ, ялһыҙ эштәйем. Шунда киттем. Мин давно светға сыҡҡаным юҡ ине. Мин удалить иттем. ВКонтактены, ниндәй социальный сеттәрҙә бар, вис удалиттем. Мин телефонһыҙ йөрөнөм. Шунда эштә йөрөнөм. Бер ай ялһыҙ шул. Йырҙар яҙҙырға килде, ныҡ иттереп тороп. Кире нормальный тормошҡа ҡайтҡы килде инде. Шул. Бер ай үтте, ыҙалап. Илап үттем, дөрөҫөн әйтәм. Теге егеттәр тоже илай бит ул. Ул нормально. Шунан бөттө, короче, вахтаны бөттөм. 30 көн эшләнем дә, 30 көн выходныйһыҙ. Шунан зарплатаны саҡ-саҡ һорап алдым. Онда тоже алдарға мине уйҙағайнылар. Мин алдатманым уларҙы. Аҡсаны алдым. Наконец-то тип бөттө, минең депрессия бөттө тип, короче, мин сығып киттем. Бер дуҫта переночевать иттем мин тәүҙә. Шунан һуң ниндәй аҡса бар, ниндәй зарплата бар, шуны бөтөргәнсе 0 һумға тиклем мин үҙемә ноутбук һатып алдым. Алдан минең ноутбук булманы. Шунан өйгә ҡайтып киттем. Ноутбук бар, өйгә ҡайттым. Ғаилә һәйбәт, бөтә нәмә лә һәйбәт. Шунда башланып китте минең ижадымдың икенсе һулышы.
полностью сыктым депрессияны. Меңе рахат, мен кыланам. Какой-то просто карар керек. Мен кешегилерге дейишине. Кыланам, өйдө барала хайбат, бөтөрөмөлө хайбат. Ябдыра баштаным, күн хайын тириктар ябдырамыз. Хыялды сыгардым. Немеке анда вальс, на өткөн жердагы хыял, вальс, клип сыгардым, август. Шундай немеке. Еще ердар сыгардым мына. Ленар менен эштенем, эгелик. Ленар менен клиптер түшүрдүк. Рушан әле был видеоны түшүрүп тура. Егелик бит улар менен булдык, улар менен ижат эшлеринде эштенек, ялытып та үлгүрдүк. Шул потом Еенда болуп кайттым, Еен форумда. Вот самый лучший форум. Ана шул еще меня форумга барып кайткандан соң еще да мен күчтүүлөрөөк болдум. Еще да менин илхамым тулы. Еще да менин илхамым тулы. Ну туп-тулы илхам менен кайттым форумда. Шунан Өфөгө келдим. Уже белегиз кемдер мени көптөн кара-пара ана түгүл энди социальный сеттерден кара-пара булар беле менин адна хайын трек сыгып барды. Пятница хайын трек сыгып барды. Клип түшүрдүк, мына Шарф деген сентябрь болду. Шарф деген клип болду. Шунан соң немеке Юлдаш Плюста выступать иттим, Юлдаш Плюстан номинация бере турган концертинде выступать иттим. Анда мен иллюзия деген трек менен айхит парадын еңдим. Меңе бирдилер. Несе керек айтырга? Башкыртса айтсаң, русса, башкирский башкирский платиновый диск деп атаганда болот. Вот, башкирский платиновый диск бердилер. Шул быйыл вообще менин быйыл вот 23 жыл менин эң продуктивный жылым болду. Эң продуктивный жылым болду. Мындай жылдар бүтән менин болгон жок эле. Бул жылда авыр болду, һәм дә рахат болду. Авырды сыктым, рахатка көчтүм инде. Барыбыр кыйын бухала барып эштеп бардым. Өзүмө койгон максаттарымды бул жылда өтөнөм. Бул жылда менин сыктым 30 трек общий, шунан соң плюс альбомда 9 трек, шунан соң 10 совместный трек сыкты. Шунан соң 3 клип сыкты, шунан соң номинация алдым. Номинация түгел, мына теге немеке платиновый статус деп айтсаң болот инде. Шул мына шундай быйылгы жылым ушулайраак өттү. Кемдер менин менен именно музыка ягынан гана айтмайм, вообще айтам, кемдер менин менен болду. Шуларга зур рахмет. Кемдердир менин быйыл кайсы кишилер менен быйыл киттилер да, кайсы кишилер быйыл меңе келдилер, яңа кишилер келдилер, киттилер. Шулайраак. Һәм мен быйыл досымды армияга ататтым. Яңгыр, эгер карасаң, меңе кайнар салам. Армиянан һәйбәт кайтып өтүгүмдү тилейм. Шунан мен бундай видеолар записать иткеним жок. Шуга нисек дөрүсмү, дөрүс түгелме барыбыр записать этем инде. Ушундайраак немелерди, жолдарды өттүм инде быйыл. Быйылгы жыл менен тулуусунча канагатмын. Шунан хелге яңа жыл алдынан неме деп айткым келет. Быйылгы жыл миңе генә түгел, бөтәһенә эле авыр булгандыр дип уйлайм. Һәм кемдер авырлыкты еңеп үтте, шулар көчлөлөр. Һәм дә
Яңа йылга тилектеримди элге тейлеп өткüm келе. Иң мөһиме 2-йылга куйган максаттарыгызды тәвәл дөрес итеп үтәп бөтүегезди теләйм. Һәм дә һезнең якындарыгыз эргәлә булуын теләйм. Авыр минуттар була. Шул авыр минуттарда якындарыгыздан поддержка булуын теләйм. Шуннан хау булайык, хау булайык, хаулык зур байлык бит инде. Ул хау булу ул иң мөһим теләктердән бире. Шуннан бай булайык, аксалы, чөнки бу тормышта аксалы булу бик мөһим. Акса зур роль үтәй. Шул иң мөһиме 2-йылда бирешмәйгән инде. Нәки әлләме һөйдәйме? Просто һөйдәгәнем юк. Менә в натуре мен ысын күңелдән һөйдәйм. Шан иң мөһиме шул. Хау булайык, бай булайык, шул дуслар менә җирдә яңа ел менән кайнар котлайым. Котлайым яңа ел менән. Дигәндән һуң шан 2-йылга үземнең барыгызды ла яңа ел менән котлайым. Нөктә. Шан 2-йылга үземнең максаттарымды ошо видеога һеҙгә һөйләп үтәм. Ниндәй максаттарым бар? Мин максаттарымды кагызга яза алам. Теге кагызга язһам, мин үземдең һүземдә тормавым да бар. Шуга мин максаттарды вот ошонда камерага калдырам. Әгәр дә шул максаттарды үтәмәһәм, шул видеоны 2-йыл, 24-йылдың адагында шул видеоны карарсагыз да, мин шул максаттарымды үтәмәгән булһам, мин, урысча әйткәндә, теге грубо әйткәндә, лох булам. Минең максаттарым пятница һайын, вот ошо миңа охшай, адна һайын релиз сыгарып бару, график релизов. Пятница һайын, береңгә дә пятницаны торгызып калдырмайм. Пятница һайын трек, хәзер тректар башкортча гына сыкмай, ишул татар телендә лә сыгасак, мен аны алдан уйлаган идем, просто решаться итә алмай йөрүнем. Хәзер менә конкретно решать итеп куйдым. Башкортча була, шуның тәрҗемәһе русча була. Русча дигәнчә татар телендә була. Һәр пятница һайын. Вот шуны һеҙгә әйтәм. Шунан һуң 4 клип мезгил һайын инде. Кышкылык, яҙғылык, йәйгелек, көҙгөлөк. 4 клип. Шунан һуң 1 альбом. Шунан һуң мин күптән хыялланган бер хыялым бар. Мин шул хыялды 24-йылда ашырып куясакмын. Хәзер әйтеп китәм ниндәй хыял. Без дусым менән заниматься итә башланык музыка менән 14-йылда. Безнең 24-йылда 10 ел була. Шуга мин быел шул һеҙ әле теге яҙылыусылар һанына ҡарамағыҙ, мен аны эштәп ҡуясаҡмын. Быйыл мин үҙемдең беренсе концертный тур менән йөрөйәсәкмен инде. Шулдайыраҡ маҡсаттарым. Тағы ла етеп килгән яңы йыл менән, етеп килгән яңы йыл менән барығыҙ да ау булайыҡ, бай булайыҡ, бар булайыҡ. Шулай итеп 23-йылды оҙатып ҡуйып. Кемдер минең менән булды, шуларға зур ысын күңелдән, зур рәхмәт. Ысын ғүмерҙә кем Айбулат менән булды, шуларға зур рәхмәт. Кем Ҡарабай менән булды, шуларға рәхмәт. Барығыҙ яңы йыл менән һау булығыҙ.